Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta i bas minggu si reh enda. Kata Dibata ibuat i bas Masmur 104 ayat 10 seh ayat 15. Ogeken kami, katana bagenda. IsemburkenNdu sumbul lau bas baluren-baluren nari, i bas deleng, i bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak. Lako mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal, gelah olanai muas kalde-kalde kerangen. Ndeher i bas lau anak e nari, ibahan perik-perik asarna, rende-rende ia i datas dahan-dahan. I datas langit nari iusekenNdu udan ku deleng-deleng, dingen doni, dem doni enda alu pasu-pasuNdu. IpeturahNdu dukut-dukut guna rubia-rubia, kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan, dingen ibahanNdu anggur si iperiahken atena, minak saitun si erbahanca meriah akapna, pangan guna mereken gegeh man bana. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, bahanta enda ikawitken ras visi ntah pe misi GBKP. Jadi, adi misi GBKP da kam jadi aron Dibata, khusus misi si i bas tahun si enggo icanangkenndu me bagela. Adi mulai sidang sinode da kam, enggo mulai ka beralih visi, ya. Jadi dari 2025 ini kan misi GBKP menjadi aron Dibata. Mulai sidang majelis sinode, GBKP keluarga Dibata, ya, ya. Jadi adi ikawitken ras aron Dibata ntah pe kawan sekerja Allah, enda ibahanna, pengertinna, e me, i bas tanggung jawab manusia guna mpekena-kena kerina doni tinepa Dibata. Ku je ikawitken bahanta enda. Jadi, ibuat arah kitab Pemasmur si nuriken uga sikapna, uga raturna, uga ulina Dibata i bas nepa doni enda. Jadi, kiniulin tinepa e igambarken i bas Masmur 104. Bagin-bagin kiniulin e ibelah-belah bas bahanta mulai ayat 10. Doni enda dem alu pasu-pasu Dibata. Bage nina temanta, doni dem alu pasu-pasu Dibata. Jadi, khusus Masmur 104 ini, dah kam, ia khusus kal muji Dibata si mada tinepa. Jadi, dari tinepana, taulah kita betapa hebatnya Allah itu, betapa luar biasanya Tuhan itu. Bage katakenna, e maka, si mada tinepa enda tuhu-tuhu man pujin. Erkiteken tinepana luar biasa. Gitu ya. Tinepana luar biasa. Jadi, adi siperdiateken, gambaren tinepa Dibata itu igambarken nge enda i bas ayat enda. Nina, sumbul lau ipeturah Dibata sumbul lau. IsemburkenNa sumbul lau bas beltek doni nari gitu ya. Nembur ku datas sumbul lau e. E maka mengalir ia arah baluren kelang-kelang baluren, jadi maler ia terus ku lau anak, gitu ya. Jadi semburken Dibata maler ia, jadi lau maler terus ku lau anak kerina. Jadi e kerina ibahan Dibata, em cara Dibata mere minem kerina rubia-rubia impal-impal. Ya. Subuk si terpelihara bage pe si liar. Dah kam, rusur si idah nge hutan-hutan liar, melala binatang liar je, bagah ndai em cara Dibata mere minemsa kerina. Oke. Ipepalerna lau i bas sumbul si isemburkenna ndai nari. Maler terus, kalde-kalde kerangen, ya seringnya kita kalau misalnya ada acara dunia hewan, cukup jelas nge banna. Gua binatang liar ah ndai terpelihara kerina, kerina terpelihara, lanai terbeligai bilangenna. Tapi semua dibuat Tuhan terpelihara. Luar biasa. E maka nina deher lau anak si maler enda, lit ka je turah kayu. I bas kayu e rasar ka je perik, rende-rende ia datas. Jadi je lebe enggo idah bagaimana ciptaan Tuhan ini semua saling bergantung satu dengan yang lain. Inilah harmonisasi disebutnya, saling membutuhkan satu dengan yang lain. I je maler lau minem rubia-rubia, turah kayu, bas kayu rasar perik, rende-rende ia bas dahanna. Luar biasa. Itu untuk ciptaan Tuhan. Enggo sikap ban Dibata kerina. Jadi adina seandaina la sikap, coba membayangkan, kupikirkan kita aron Dibata guna njaga doni. Coba bayangkan, dari manalah kita ambil air untuk memberi minum semua itu tadi, coba. Piga liter kak ndu kebutuhenna sada wari? Cukup luar biasa cara kerja Tuhan. Cukup luar biasa. E maka doni dem pasu-pasu, ya nggak usah lagi kita mikir jauh-jauh. Kalau nggak dem, nggak cukup. Penuh berkat itu baru cukup. Bage buena rubia-rubia kerangen la terkira. Terus berkembang biak. Kerina icukupken Dibata kebutuhenna lau. Bicara lang, enggo kita gulut. Gulut kita manusia. Ugalah nari si iban pe muatsa kebutuhen enda kap. Jenari kenca bage, dah kam ndai nembur ku datas. E maka das nari ka pe ban Tuhan ka nina, iusekenna ka udan. Memang air ini cukup butuh kita ya. Usekenna ka lau udan. Lau udan e lang raus bage, lang usekenna bage, bagi tempat isiramna kerina kan. Semua dunia ini kenan kerina udan ban Tuhan. Siramnya semuanya. Seh maka dunia enda dem alu pasu-pasuna. Jadi lau si icurahken Tuhan, hujan berkat gitu ya, penuh semuanya. Erkiteken udan si bagi tempat isiramken seluruh dunia, em si mpeturah dukut nina. Ndai minem rubia-rubia, turah ka dukut man nakanna. Adi sumbul ndai nembur deh kam. Nembur ndai pulung ia la merata ia bage. Balur-baluren lit lau, ntah piga kilometer ka kari maka enggo ka lit lau. Si deban e ke ka kebutuhenna. Tuhan tahu. Makanya dipenuhkan bumi ini. Udan e deh kam kerina gapana, kerina jelajahinya. Itulah iuseken Tuhan udan itu. Seh maka turah dukut. Turah dukut, turah sinuan-sinuan. Dukut man hewan, sinuan-sinuan man manusia. Sinuan-sinuan si banci menghasilkan. si erbanca meriah ukurta, meriah ukur manusia. Engkai maka meriah? Si pertama rulih. Si peduaken banci jadi nakan. Banci pan. E makana manusia terjamin menghasilkan. E maka banci ka ia nggeluh jenari. Batang anggur si periahken, itu kan menghasilkan. Jenari ka ia man. Jenari ka akapna meriah, jenari ka ia ngaloken pasu-pasu, jenari ka ia nampati kalak si deban. Itu yang dilakukan Tuhan buat manusia, buat tinepa si deban. Pigalah kapndu, bayangken kapndu. Asa kai me kapndu pasu-pasu Dibata man doni enda, maka kerina manusia si lebih kurang 5 miliar enda telu kali man sada wari. Telu kali man sada wari. Ngasa kai kapndu kebutuhan makananna ia? Si 5 miliar di bumi ini. Berapa kebutuhannya? Tapi tidak pernah habis. Tidak pernah habis kebutuhan manusia yang tidak terproduksi oleh dunia. Itulah maka disebut doni dem alu pasu-pasu Dibata. Semua tercukupkan oleh apa yang Allah lakukan. Nah, kekelengen Tuhan, si jadi pesan man banta, kita aron Dibata si njagai doni enda. Perlu sieteh doni enda dem pasu-pasu. Kita suruhna njagasa. Pertanyaan, bagaimana sekarang keberadaan doni si dem pasu-pasu Tuhan ndai? Kenca isuruh manusia njagasa, coba nake. La kin kapndu perlu kal kita enda pertobatan? Enggo sikap ban Tuhan kerina. Enggo pekena-kenana kerina. Enggo isikapkenna kerina kebutuhenna. Reh manusia. Lanai kuteh nari. Kerina si tepa Dibata enda bagi si tercemar. Lau pe tercemar. Dukut pe itutungi. E maka perik-perik pe mena meradas. Jadi, rangkaian keterhubungan harmonisasi ndai enggo narus-narus lanai harmonis. Kayu pe itabahi, seh maka hewan-hewan pe enggo nyerang ku perkampungan. Padahal kita isuruh njagai si dem pasu-pasu ndai. Aturna min akam. Ikut kita muat bagin pekena-kena doni si itepa Dibata. Kita pe iberekenna kesempatan untuk menikmati semua yang Tuhan ciptakan. Makanya janganlah dirusak. Jangan dirusak. Ula kari doni enda enggo jadi lanai jadi pasu-pasu. Enggo jadi bahaya. Enggo mengancam kehidupan. Deh kam enggo man rananken e. Enggo man ukurenken. Kita aron, ula kari aron e erbanca ceda juma Dibata. Itu penting dipikirkan, penting dipertimbangkan, penting dievaluasi. Jangan kita membuat ladang Tuhan ini menjadi ladang yang tidak menarik. Lanai lit pasu-pasu bas gerak. Tanah tandus, hutan gundul, dipaksa dengan pupuk. Lau anak kerah, lanai lit mata air, erkiteken enggo keri ditebang hutan. Itu namanya merusak berkat-berkat yang ada. Aturna kita melestarikan. Me bage ia. Kita yang melestarikan tanah dan semua isina tinepa Dibata enda. Ula kita lupa, enda kai-kai jaja si buang sampah. Si ganggu kerina tinepa Dibata e lanai cocok. Lanai cocok misinta bage. E maka, si pererehlah ukurta kekelengen Tuhan. Asa ngasupta sekelewetta terjaga kerina, terpelihara kerina. Gelah tuhu-tuhu dunia enda memang betul-betul dunia yang diberkati oleh Tuhan, seperti yang Tuhan kehendaki. Bagem kata i bas paksa enda man banta kerina, kita ka si pegedang-gedangsa bas ukurta. Bujur.